Jika bila semuanya deh, orang saya jangan saya tunggu cuma lagi ya. Ente macam mana? Ada kalau kita limit pain, apa yang kita buat? Ada di tim cerita memang cerita pasti ya, cerita pasti memang ada. Obo actually asuk bosor bai sanamnai ba obo hai kuno tentative dates rok kri जों actually tini oro tourism department ni borok phaijak deputy director sahib phaijak tini engineers rok phaijak engkai oro जों sakang site nai bo site o bo pointers tongnai tamo tongnai abo sakang nai aboni pore se proposed je plan action plan khainai je khainai aboni pore se nai aro nobo norok bo saimano agi ni simi oro हाजार borok jomio puja angkha khai gobang ma obo ono state ni phanse phayo oro borok dai asuk gsam ni phano se oro infrastructure kunu kare ko nang siri kare ko kunu kare ko tini system kare pujari strok theke visitors strok theke hatani onek borok phayo different states ni phayo oro dai borok ni subida ni bagai tini tourist economy bo boosting thang dai tai tini jara pilgrim jara phainai onkorok jara worshippers rok borok ni bagbi bo sujug subida khaithum abo ni tourism department no kaisa chung ang kaisa propose khaimani assembly o kokti saman pore chini honorable minister Sushant Chaudhary bo saka nini abno ang nayen priority basis o ang naine aboni pore no bo step na satini chung nukja khaba ang bo sakbaithang phaisok ka je asuk lama hasal himai phaimani boma haima tong chini oro sana thanga kai abuk bo virgin soil jehetu obo mondir asuk bosor kasam kai o kasam thayo se abuk bo nang infrastructure building ya khung kai nang inconvenience to kabang mano phayo jangjal phayo himnani mane kaisa proper sanamjak siri kare hingke nang chongi nai asuk kuchuk altitude do 350 meters saka obo hani sing nang asuk kusugo himui phainani obo kisani ko Thank you.